felly eto. Fi'n gwybod pan fi'n boddran efo five-a-side, fi'n rhaid give up o ti'n bod yn bêl-droed o'r proffesiynol fi'n credu. Wel, ti'n gwybod... Celwydd! Celwydd oedd when Saturday comes. Wel, ti'n gwybod, di ddim i gyd am bêl-droed i mwy. Lle di chwarae gemma'n broffesiynol. Lol botas. O, stiwsion iaith. Na, mae wir. Chwaraeon maen nhw'n galw nhw. Felly di wneud miliynau jyst yn istad y dyn. Mae fatha gweithio yn y cynulliad, jyst efo mwy o bobl yn talu sylw i chdi. Oh, come on, sneb mwy enwog na Carwyn Jones. Mae yna rhyw 100,000 o bobl bob mis yn gwachio chwaraeon ar wef on Twitch. Nath yna 40,000 o bobl droi fyny yn y cnawd i weld pencampwriaeth League of Legends y byd. Dyna fatha tîm buddigol gyda'r ffwrdd efo 1,000,000 o ddoleri rhwngthyn nhw. A mae yna wobra mwy na hwnna. Fi'n gwrando. Felly, League of Legends, un o'r gemau mwyaf yn y scene chwaraeon. Gret, rhaid neud e fewn i hwnna de. Gem MOBA ydi o, Multiplayer Online Battle Arena, lle ti'n chwarae mewn tîm yn trio rheoli rhan o'r map a dinistio cartra'r gelyn. Mae nhw'n effernol o gymleth. A dydy atmosffer y gemau ddim wastad yn neis, mae nhw jyst yn llawn plant yn rhegi yn chdi. Cerdded Street fel Bangor, dim diolch. Nesa. StarCraft 2, gem real-time strategy fel Age of Empires nôl yn y dydd, ond yn well, yn lot gwell. Rwan, mae hwnna'n enfawr yn ne Corea, felly ella fydd rhaid i chdi symud fanna, Daf. Wow. Mi'n symud i Corea. Ti'n mynd i gweld y ffilm The Interview, nes dim dysgu dim byd o'r ffilm. Daf gogledd Corea ddyn nhw. Moving on. Beat 'em up ta. Mae Street Fighter dal i fod yn boblogaidd. Sori, yna ddim chwarae Street Fighter, dim ar ôl gwylio'r ffilm. Diolch yn fawr iawn, Jean-Claude Van Damme. Neu first-person shooter. Mae Counter-Strike dal i fynd yn gry, a ddath hwnna allan yn 1999. Edrych y laff. Wrth gwrs, mae'r chwaraewyr wedi cael 16 mlynedd o bractis fyd, felly fyddi di'n stryglo am rhywun debyg. Bob un penderfyniad yn bwysig, bob un symudiad bach o'r llygoden yn gallu arwain at fuddigoliaeth neu ddinistyr. Wyt ti'n digon da, Daf? Wyt ti? Oh god, dwi'n knackered jyst yn gwrando yn ti'n siarad. O be am Hearthstone ta? Ti jyst yn chwarae cardia? Heavens to Betsy, diolch byth. When I'm finished with you, kid, you're gonna eat lightning and you're gonna crap thunder. Be ti'n neud? Stop it. But you better listen. If not, they'll kill you to death. Stop it. Sorry. Felly, os ti'n dysgu chwarae gêm yn really dda, bydd yr arian jyst yn rolio i fewn, ie? Mae yna bres, so dim jyst gwobra allu di gael dy sponsro neu wneud hysbysebion. Os ti'n fodlon gwerthu dy enaid i gwmnïau mawr. Wel, ie, pam ti'n mynd i bod yn bêl-droediwr proffesiynol. Ond jyst fel pêl-droed, mae gan chwaraeon i ochr dywyll, fatha trefnu golli gêm o flaen llaw er mwyn gwneud quick buck gan y bookies. Ie, ond jyst dim byd fel yn digwydd mewn pêl-droed nawr, os e? A di o'n stopio fan'na, di merched ddim yn cael amser hawdd iawn. Yn diweddar, gafodd merched i banio o un tournament Hearthstone, achos ti'n gwybod, di merched ddim yn gallu chwarae cardia mor dda ni yn amlwg. Wel, rhag yn nenfwd ar ein penne. Mewn lot o gemau fydd y chwaraewyr sy'n treulio i amser yn slagio chdi off, yn galw chdi'n enwa, yn trio gwneud y fywyd i o'r anodd a phosib, ydyn nhw bron byth yn cael eu cosbi am wneud. Paid y poeni, fe ffordd i delio efo hwnna, steddfod mode. Steddfod mode? Steddfod mode! Go! Yes, mae'n ys. Cynnar all Llwydman dod eto. Ie, clywed da, gwrs. Oedd e'n heilog mis dwytha, do? Oedd chi campio, tensio wrthnos. Ac yn gyffredinol, mae chwaraewyr yn cael ei exploitio a'i trin fatha baw. Flwyddyn dwytha, nath un chwaraewyr proffesiynol o Corea drio lladd i hyn, achos oedd ei reolwr o'n gweithio fo'n rhy galad ac yn ffwrsio fo i wneud pethau. Doedd am eisiau gwneud. So, pwy bydd rheolwr fi? Wel, fi. Plan B. Daff o'n i daf. Ni di sgorio gol un dydd. Ti'n mynd lle bach arian o sgwennu am gemau cyfiadur yn y Gymraeg? Ie, right. Dal ni efryd wydio, met.